Ассаламу Ӏалайкум! Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь, вай паччахьна Рамзанна тешаме а долуш, кӀентий шу дуй хууш ду дуьхьал, Дала иштта дуккха а дагадойла шу дуьхьал. Паччахьо, Дела реза хила цунна, Рамзан-Хьаьжас дӀа а кхайкхийра, вай республикехь юха меттахӀоттош йиъ батальон ю. Селхана вай паччахь, Дела реза хила цунна, Рамзан-Хьаьжас именно шу дислокаци хир йолу керта дахана, селханехь дуьхьал уггаре тоьлла условияш. Маьждиг биста кхаччалц дуьхьал, рузбан дийнахь рузбане чу баха аьлла, и поручени елла, вай Нохчийчохь мел долу строительный Ӏедал эр ду-кх цунах, эцу кертахь уже дуьхьал белхаш дӀаболийна бу, герз дерг, форманца дерг, башха лаьцна любой современный хӀума эр ду-кх цунах. Иза эцу еа батальонашкахь хир йолуш ю шуна. Вай паччахьо, Дела реза хила цунна, Рамзан-Хьаьжас хӀора нохчичунна мел сагатдо, валлахӀи, дуьхьал, суна а, оцу вежаршна а ма хаьа. Эцу Украинехь лазийна волу стаг, валлахӀи, биллахӀи ва таллахӀи, дуьхьал, боккха дуй бу-кх иза. Шена Ӏуьйранна отчёт йинчул тӀаьхьа юха хьан телефон тухий, мичара ву иза? Лазар чӀогӀа дуй те цуьнан? Оьшуш мел долу-м деш дуй те цуьнан бохуш, эццул дуьхьал бала а ма хилла цуьнан дуьхьал. Шу батальонан командир вай паччахьо билгалваьккхина, Дела реза хила, Рамзан-Хьаьжас, Тагоев ИсмаӀал ву, ИсмаӀал шуна массарна а почти вовзуш ву дуьхьал. Шу ма хаьара, дуьххьарлерчаьрца Украине цига дӀа а вахана, цигахь дуьхьал лаца деш кепара шен группица цӀийнан дуьхьал дакъа а лаьцна, селхана ша гайтина шен деналла бахьана долуш, вай паччахьо, Дела реза хила цунна, вай къоман, вай пачхьалкхан уггар еза орден, Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу орден селхана вручить деш вай массарна а гина. Вара дайшкахь дуьйна уггаре коьртаниг вай нохчийн къоман керча дахар, доьзал хилла дуьхьал. Цундела вай паччахьо, Дела реза хила цунна, Рамзан-Хьаьжас, министр обороны волу Шойгуга, пачхьалкхан паччахь волу Путинга ала аьлла, тхан дукха молодёжь ю, и молодёжь дуьхьал Ӏа баха безаш бу, церан доьзалш бу, шайн доьзал кхаба безаш бу. Даимна хир йолуш дуьхьал подразделенеш езара аьлча, иштта вай паччахьо обращение яр бахьана долуш бакъо а елла, иштта вовшахкхетта ду вай тахана, Дала мукъалахь, дуьхьал. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу дуьхьал, Ахьмад-Хьаьжин некъ бахьанехь, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа бахьана долуш, вай нохчийн къомо ша деналлехь борша гайтар бахьана долуш, тахана массо а ша нохчи ву, воцург ша ву ала лууш. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу иза. Далла хастам бу, хастам бина вала а ца волуш. Дала вай нохчийн къомана, вай махкана, Дала декъал войла Ахьмад-Хьаьжин некъан, и некъ дӀакхоьхьуш волу вай паччахьна тешаме а долуш, ирсе дахар хуьлийла шу. АллахӀ Дала лардойла вай дерриге а, вай къам а, Дала юьхьӀаьржонах, ямартонах лардойла вай массо а. Вай долуш долу меттигехь вай нохчий хиларе, вай хьалхаваьлла волу паччахьна юьхьӀаьржа баре, эрна дуьйла лацар езаш хаза белхан меттигаш яьхна вайна вай паччахьо, дай, шайн зарплата а догӀуш, дай, шайн балха а доьдуш, балхара хьа а догӀуш хилар, алхьамдулиллахӀ, оццул белхан меттигаш хилар вайна доккха хӀума ду. Дала аьтто бойла шу, таханлерчу дийнахь балхан меттигаш разные ю, но шен къам, шен мохк ларбан аравала къонах бен ца волу де. Массо а хӀуманна тӀехь Ахьмад-Хьаьжин некъ боху хӀума превыше всего хуьлуш, ларбеш дӀакхаьччохь де хьуна, массо а хӀуманна тӀехь дика хуьлуш хила дезаш ду-кх шу, хӀунда аьлча Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу батальон, Дала гӀазот къобалдойла цунна де хьуна, цундела и тайпа лардан дезаш ду-кх аша массо а ма де хьуна. Ахмат! Сила! Ахмат! Сила! Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Дала Ӏалашдойла шу де хьуна.